Evo ovako. Minus 12,5 napolje. I sad idemo pauzu pa nastavljamo kod auta. Moram malo ove džukice pomaziti. Znači ove džukice, jedan džukac, jedan džukac, dva džukca, stari džukac i novi džukac. Medo, Cuki. Nastavljamo. Bježi Cuki, bježi tamo Cuki. Kukala ti majka. Mak se Cuki. Vučemo čok. Znači kida. Sedam i pol. Ovo ti na golfu traje inače dugo. Ovaj grijač, ali jutro ću ga mora malo duže ostaviti. Ne znam bilo li ti 2 puta zagrijava. Nešto je caknulo, ali još nije grijač, neka gaš. Nastavljamo. Jak. Sad ćemo ga još jednom zagrijati, malo, 15 sekundi. Dobro, velika je ciča, možda malo voda i u naftu. Razumiješ, zato se ovako ugasi, upalit ćemo lako, evo ga. Bez problema, on bi, da sam mu malo doda gasa, on bi prvi put upalio, evo odmah gasi sve. Možda mi je jedino voda na minimum, jer mislim da gubi malo na glavu vodu. Čok je povučen, evo ti, nema. Jeste, evo lampica od vode, znači, jeste. Upalio bi on i prvi put. Znaš, evo Milanc ide sad s njima po asfaltu. Pa ću iskinut kasnije kao topli, malo veću nabačit, 15-ice. To je maca. Ajde, pozdrav, malo je dug klip.